E tu non puoi andare via, devi rimanere, non ti posso promettere niente, ti posso ricordare solo che qualche volta eri felice, ma soltanto qualche volta, però tu che sei l'unica a sapere come sono fatto da bere, non andare via, tu no. Tu no, tu no, tu no, tu non puoi andare via, tu non devi andare via, tu no, amore no, anche se ti ho fatto male, anche se ti ho esasperata, Tu no, tu no, tu no, sono a tua disposizione per la vita e per il cuore, tu no, tu no, tu no. E tu no, amore no, ti ricordi via, ma proprio qualche volta eri felice, tu no, tu no, tu no. Se bevamo nel giardino, mi ascoltavi con amore, tu no, amore no, tu che sai tutto di me, tu che hai la mia fiducia, tu no, amore no, tu no. Tu no, tu no, tu no, tu no, si lo so che non ho niente, si lo so che ti ho delusa, ma tu, amore no, hai amato i miei silenzi, hai capito i miei discorsi, tu no, tu no, tu no. I milioni di milioni di rinunce che ti ho fatto sopportare, le ho pagato i miei, tutti no, amore no, è difficile capirsi, è difficile aiutarsi, lo so, è colpa mia. Io non ho mai fatto niente per condurre la tua vita, ma tu, devi sapere, io non so più come fare, non capisco questa vita, tu no, amore no, tu no. Tu no, aspetta no, se non so farti felice, anche se continuo a bere, tu no, amore no, tu mi devi star vicina, perché ormai io sono fuori, tu no, amore no. Qualche cosa te l'ho data, se mi guardi con quegli occhi, tu no, tu no, tu no.